بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда киназдаго баркула тӀаде щвараб хирияб рузман къо, Аллагьас араб рузманалдаса гьаб рузманалде щвезегӀан, нилъехъан ккараб мунагь-хатӀа чуриялъе сабаблъун гьабеги нилъер жакъасеб рузман. Гьединго баркула киназдаго гьаб ШагӀбан бащалъи, цинги нолъ нилъеца гьаниб лъабго ясинги цӀалан ниятги гьабун жамагӀаталъе, Аллагьас гьебги азар-азар даражал бахинабун къабул гьабеги. Бищун хириял сардалъа цо хирияб сордо буго гьеб. Гьелъул цо къокъаб жо бицун тела, гӀалимзабазул хилаф буго, 14-абилелдаса 15-абилелдейищ, 15-абилелдаса 16-абилелдейищ бугеали, гьелцинги нилъее Аллагьас гьедилан рахӀматлъун кӀиго сордо кьун буго, мухӀканлъи лъаларелъул. Нолъ сордоги чӀаго гьабуна, цинги къаси сордоги бегьула чӀаго гьабизеха. Гьединго рецц Аллагьасе буго жинца гьаб тӀолабго халкъу гӀалам бижарав, жинца ризкъиги кьолев нилъее, гӀумруги кьолев, сахлъиги кьолев. Гьаб кинабго Аллагьас кьураб жо бугоха нилъее. Салатги саламги лъайги нилъер хирияв аварагасда. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вуго гьединав инсан, Аллагьас жиндие гӀоло гьаб тӀолабго махлукъат бижаравха. Нилъги рижун, нилъ рижиналдалъун гъов тӀатинавизеха, гъов загьир гьавизе Аллагьас гьедин нилъ рижана. Гьелъухъги Аллагьасе рецц буго. Жиндирго вачӀин ахиралда кканиги, хӀакъикъаталда азалалдаго, цинги Аллагьас бищун тӀоцебе зарраби рижунаго тӀоцеве вижарав вуго нилъер аварагха. Гьесуласа цебе зарра бижинчӀо, рухӀха, цинги гьелъ ахиралда вахъарав вугониги, авалалда гьавурав вугевха. Рецц Аллагьасе буго гьединав аварагасул умматалдаса нилъ гьариялъухъ. Гьанже гьал хириял моцӀазул бицани, тӀаде щварабищ лъачӀого Ражаб моцӀги ана, гьале ШагӀбан моцӀалъулги бакьулъе щванаха. Гьанже Рамазан моцӀ буго тӀаде щола. Рамазан моцӀ нилъеда киназдаго лъала, цоги моцӀазулъги гӀажаибаб моцӀ буго Рамазан моцӀ. Цоги моцӀаца бажарулареб гӀибадат, тӀагӀат букӀа, цинги садакъа-хайрат букӀа, цо чӀаголъи гьабизе кӀолеб моцӀ бугоха. Гьелъул гӀиллабаздасан цо гӀиллаги гӀалимзабаца абула буго, гьеб Рамазан моцӀалъила цо-цо шайтӀаби Аллагьас ран, цинги гьал цепалгун тӀамулелха жанир. Цинги инсанасе квалквал гьабулев, васвасалде вачунев, кӀвахӀаллъизарулев, гьединал цо-цо тайпаби шайтӀабазул киналго щиб гьабичӀониги, жанир тӀамичӀонигиха, гӀемерисел шайтӀаби жанир тӀамулила. Гьеб шайтӀан жаниб тӀамун букӀиналъ инсан хутӀула нафсгун цадахъха. Гъолде щвезегӀан шайтӀанги, нафсги, инсанги вукӀана. Гьанже шайтӀанги жаниб тӀамун, нафсгун цадахъ вукӀуна. Цинги нафсги Аллагьас нилъее квегъизе бижараб жо бугоха, нилъеда квегъизе кӀолеб, гьедилан цо общий жамагӀаталъулго баракаталъ нафс квегъизеги Рамазан моцӀалъ дагьаб бигьа букӀуна чиясеха. Амма шайтӀаналде хъван тезе цинги гъоб щиб букӀунароха чиясул гӀилла-гӀузру, щай абуни нафсалде букӀуна сабаб жоха. Сабаб гӀайиб уже Рамазан моцӀалъ нафсалда букӀуна. Гьеб Рамазан моцӀалде хӀадурлъи кин гьабилебила абунахъа, гьал суннатал кӀалалги ккун черх ругьунабизе ккола чияс, суннатал кӀалаздасан. Ражаб моцӀалдасан байбихьун, цинги гьаб ШагӀбан моцӀалде щвезегӀанха, ШагӀбан моцӀалъги кӀалал ккун. Итни-хамизалъ кколел суннатал кӀалал руго, гьединго хъахӀал кӀалал руго, рецӀизе кӀалал ругеца кӀалал рецӀила, гьеле гьеб къагӀидаялда кӀалалги ккун черх хӀадур гьабилаха. Гьал моцӀазда жанир кӀалал кквезе хирияб букӀинги нилъеца бицана. Амма гьанчилъизегӀан цогӀаги кӀал кквечӀев чи вугони, гьанчи жакъалдаса башалан абилаха уже, кӀиго анкь хутӀанха нилъер ШагӀбан бащалъун хадусалалъ кӀалал кквезе чиясе бихьизабунечӀоха. ГьанчизегӀанги кквечӀогон, гьанчи кколаго чиясе бихьизабунечӀо кӀалал кквезе. Щай гъоб Рамазан моцӀ тӀаде щвелелде къаркъала загӀиплъиялда хӀинкъи буго. Цинги бихьизаби гьечӀилав рожо, хӀарамаб бугилав рожо гуро, жиндирго къаркъалалъул хал гьабиха щивав чияс. Гьедилан жиндирго Аллагьасда цере ругелги, гӀадамазда церергиги налъаби цояде ккезарун, тавбуги гьабун, гьеб Рамазан моцӀалде щияв чияс жиндирго, жиндирго къаркъала хӀадурлъизе ккола, нафсги хӀадуризе ккола, къаркъалаги хӀадуризе ккола полностью-ха. Нилъеда лъала Рамазан моцӀалъ нилъеца къад кӀалал ккола, къаси тархӀал рала, цинги гьудул-гьалмагъзабигун дандчӀвала, къад гӀодор кӀине кӀвечӀеб заман къаси бецӀула, цинги радакье рахъун какде рачӀуна, Къуръан цӀалула, гьедилан, гьеб кинабго жо буго Рамазан моцӀалъул баракат. Цинги хадубккун рузманада бицина нилъеца Аллагьас хъван батани, гьелъул хиралъиялъулги, цинги Рамазан моцӀалъ нилъецаго гьабизебги гьаб ифтаралъулги, гьелда хурхараб жоялъулгиха. Гьеб Аллагьас хъван батани, жеги кӀиго пятница буго нилъер Рамазан моцӀ щвелелде. Гьенир баян кьела гьелъие Аллагьас хъван батани. Гьанже жакъа дие бицине бокьараб жо буго нилъеего амру бил магӀруф, нагью гӀанил мункариланха. Щивав бусурманчиясда тӀадаб жо буго гьеб жоха. ЛъикӀалдалъун амру гьабизеги, квешалдаса нагью гьабизеги, нахъчӀвазегиха. Мисалалъе босун, цо лъикӀалде цо чи гьесизавазеги, квешаб жо гьабула ватанахъа, гьелдаса нахъчӀвазеги. Гьелъул хӀакъалъулъ ТӀадегӀанав Аллагьас хирияб Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. Нужеда гъоркьа букӀайила цо уммат, цо къокъа, ай нилъеде хитӀабха бусурбабаде. Жидеца лъикӀалде ахӀулел, гьединго лъикӀалдалъун амру гьабулел, цинги квешалдаса нахъги чӀвалел, хӀакълъунгойила хӀакъикъаталда гьеле гьединал чагӀиха, гьеле гьеб лъикӀалдалъун амруги гьабулел, лъикӀалдеги ахӀулел, цинги квешалдаса нахъги чӀвалел, гьеле гьел чагӀи ругила хӀакъикъаталда жидее талихӀ кьурал, цинги жал рохизе ругел чагӀи. Гьанже гьаб аяталъул тафсир гьабун гӀалимзабаца абулеб буго, гьаб аяталда жаниб бугила баянгоха, сарихӀго Аллагьас абулеб бугила амру гьабунха, валтакунила абураб жо буго, рукӀайила абураб жоха, нуж рукӀа. Ай амру буго бачӀина. Цинги усулалъул тӀахьазда хъван букӀуна, амруялъ цоги жоялде тӀоритӀел гьабулеб жо цадахъ гьечӀони, амру букӀунила тӀалъиялъе бугеб. Ай амру гьабунищ, гьаб жо тӀубазе тӀадаб букӀуна щивав чиясда. Гьеле гьеб буго амруялъул магӀна, тӀоцебесеб магӀнаха. Гьеб гӀалимзабаца гьеле гьедилан абулеб буго, кинадаго тӀадаб бугила гьеб. Гьединго гьаб аяталда жаниб бицунеб буго, гъоле-гъол талихӀ кьураб къавмха гьеле гьел рукӀине ругиланха. Ай, лъикӀалдалъун амру жидецаги гьабулел, цинги квешаб жоялдаса нахъги чӀвалел, гьеле гьел ругила хӀакъикъаталда талихӀ кьурал чагӀиха. Рохизаризеги Аллагьас ругел чагӀи. Амма гьаниб цо хвасарлъи буго нилъер гьаб аяталда жанибха. ГӀалимзабаца абулеб буго, гьаниб тӀоритӀел гьабулеб бугила гьалъха, Аллагьас гьаб амру гьабун бугеб, валтакунха, нуж букӀайила, минкум умматун ила абураб рагӀиялда гъорлъ гьаниб букӀараанила куллукумха, ай киналго, нуж кинацаго, киналго бусурбабаца гьаб амру бил магӀруф, нагью гӀанил мункар гьабейилан Аллагьас амру гьабун гьадин къвакӀизабун букӀарани, гьаб жоялъ гӀемер чи балагьалде цӀазе вукӀанила. Щай? Жакъа къоялъ нилъеца гьабула гьечӀогунха. Цинги гьаниб магӀна кьола гьалъ цохӀо чиясгиха нилъер умматалдаса гьаб амру бил магӀруф, нагью гӀанил мункарила абураб амру Аллагьасул тӀубан бугелдаса цогиял хӀакъидаса рорчӀулила. Гьелцинги гьалъул сигъа букӀараанила гьанибха лафз бачӀун Къуръаналда: «Куну куллукум амирина бил магӀруф», нуж киналго рукӀайила гьединалила абун, гьеле гьеб мехалъ нилъее уже кьуризе бакӀ букӀинчӀиланха. Цинги щай гьаб хӀадис, гьаб аяталдаха гьадин абун гьечӀеб гьаб, цинги щай нилъее гьалъулъ рохел бугебилан абуни, чи жакъа къоялъ гӀемер чиясха жиндего кколебха амру бил магӀруф, нагью гӀанил мункар гьабула гьечӀо. Кколебги гьабичӀогун кколарелде руго гӀемерал чи гӀедел гьабулаха. Мисалалъе босун, кколеб щиб, кколареб щибилан абунха бищун тӀоцебе инсанасе жиндего ккола жинда хитӀаб гьабизе чиясха. Жиндего ккола ос амру гьабизе. Жиндего, жиндирго хъизаби лъималазе. Цинги щуа вацасде, цинги мадугьалзабаде гьедиланха. Цинги жиндирго щоларелъусан амру бил магӀруф гьабейила Аллагьас амру гьабун гьечӀо чиясдеха. Лъуги гӀалимзабаца бикьун буго гьеб лъица гьабилеб, лъие гьабилеб, кин гьабилеб, лъуги нилъеца хадуб ккун бицин Аллагьас хъван батани. Гьанчи гьаб амру бил магӀруф, нагью гӀанил мункар, гьаб кӀудияб иш букӀиналъул тӀоритӀел гьабула Нунил вас ЮшагӀ, гӀалайгьиссалам, гьесде Аллагьас вахӀю гьабула, гьаб дур умматалда ха, гъусул умматалъулха, гъусул умматалъул 40 000 чи вугила бищун лъикӀалха, бищун гъорлъа рищарал лъикӀал чагӀи ругила дур. Амма жинцайила гьев 40 000 чиги, гьединго бищун квешав 60 000 чиги. Цадахъ гьелев 100 000 чи жинцайил гьалагаризе ругила абула, Аллагьас вахӀю рещтӀунев аварагасде. Цинги ЮшагӀица, гӀалайгьиссалам, абула Аллагьасде: «Я Раббила, гьал цоял ричӀчӀанилаха, гьал квешал чагӀи ругила, гьазие мустахӀикъал ругилаха гьал гӀазабалъухъ. Гьал лъикӀазул, гьазул щайила гьаздеги гъорлъе хъваларги гьалха». Цинги гьениб Аллагьас абула гьесде вахӀю гьабун, Аллагьасул ццин бахъунеб жоялдаха гьезул ццин бахъун гьечӀила. Ай, гьезда гъорлъ ругила, гъол квешал чагӀи ругила, бича-хисиялъулъ, цинги гъол весабадаха рекӀкӀ гьабула, цинги дагь бугелъуб гӀемер бихьизабун, гӀемер бугелъул дагь бихьизабун, жидеего пайдаялъе гъоб гьабун, гьединго бича-хисиялъулъ хӀила-рекӀкӀ гьабула, гьединго чагъир гьекъон, цинги гьедлан гьекъалдлаги ругила. Гьал лъикӀал чагӀаца гъозде цогӀаги мас абичӀила гьеб жо хӀарамаб жо бугила, гьеб жо тейиланха. Цинги жалго жидедаго тӀадги хӀалтӀун, лъикӀал чагӀи ругилелха. Амма Аллагьасул ццин бахъараб жо букӀин лъалила гъозда гъоб даран-базаралда рекӀкӀабиги, цинги гъоб гьекъалдегиха. ЦогӀаги чиясул ццин бахъинчӀила гьеб жоялда. Гьеле гьелъ ругила жинцайил цӀер гӀадамал цадахъ гьедин гьалагаризе. Чи хӀисаб гьабураб мехалъ 40 000 чи бищун лъикӀалила абулел чагӀиха, хӀисаб гьабиха, гьеле гьеб амру бил магӀруф, нагью гӀанил мункар. Гьеле гьеб жо теялъ цо гӀадахъго босулареб, цинги цо суннатаб жолъун рикӀкӀунеб, цинги жинца ишила амру гьабизе кколеб аб бакӀалъе гьабиде гӀемерав чияс рехун толеб жо бугоха. Амма кинавниги чиясда лъазе ккола гьаб амру лъикӀалдалъун гьабиги, квешалдаса нахъчӀвайги гьаб цохӀо дибирзабазда, цинги цӀаларал чагӀазда, церехъабазда тӀадаб жо гуро абха цохӀо, гъоза къокълъуларо аб. Гьаб жо буго кинавниги бусурман чияс гьабизе кколеб жо. Кинавниги чияс гьабизе ккола аб, жиндирго эрга щолеб бакӀалъанха. Мисалалъе босун, гӀисинада рекъоларо чӀахӀиязе гьеб гьабизеха. КӀудияв чиясе, жиндирго эменгӀасе чиясе вачӀун, цинги гъосие замечание гьабизе рекъоларо гьеб жо. Гьагъаб жоялъ гъов кӀудияв чи гьамагӀанги нахъе къазав. Гьединаб бакӀалъ, мисалалъе босун, жиндаго кӀалалъ абизе кӀолареб цо мунагьалда цо чи вихьанахъа аскӀовеги ун, дуца гьаб жо гьабугейилан гъосде абизе гъосда кӀолареб бакӀ батаниха, щияв чиясда бичӀчӀине кколаха гьадинаб бакӀ киб бачӀарабилаха жиндирго. Гьагъаб жо ракӀалъгун рази вукӀинаро гъолда. РакӀалъгун Аллагьасда цебе гъос нугӀлъи гьабила, жив гьагъа магӀсияталда, гьагъа мунагьалда рази гьечӀо. Цинги дугӀаги гьабила диналъул вацасе гьев витӀун ккезавилан. Амма аскӀовеги вачӀун, гъосие цо замечание хӀисабалда абуни, гъолъ гьамагӀанги гъов чи дагьав къосинавзе рес букӀуна. Гьеле гьеб бакӀги цӀунизе лъазе кколаха щияв чиясда. Амма ккаралъуб хъачӀ абизеги ккола, ккаралъуб хӀерен абизеги ккола. Гьанже нилъер гьаб имам Шамил тарихалъул имамзабазул дарсал ругоина, гьаниб нилъее бицанаха дарсида МухӀаммадица, имам Шамил дов росулъе вачӀараб мехалъ, жидерго росулъе генув вачӀиндал, гъосда ратанила гъол гьаб ккун дургъулаха руччаби нухралда кӀосун, бихьинада рихьизе кколареб бакӀалъги чӀунха. Цинги гъоза аскӀосан къотӀунинаго гъозда бичӀчӀинедухъ цо замечание гьабунила гъос. Нахъе вачӀинагоги гьенирго ругоанила, гъозде тӀаде цо бихьинчиги вугоанила гъой вачӀунха. Цо рекъе гьечӀеб хӀалда ретӀелги ретӀун. Имам Шамилица босун тӀилицагун тӀилица руханила гьел. Гьениса хъамизеги хъамунила. Гьанчи имамасул гӀадинаб къвакӀиги, бахӀарлъиги, бихьинлъиги, цинги иманги щияв чиясул букӀунароха гъосул букӀараб гӀадинаб. Амма нилъеца бицухъе, гъов нилъеца амру гьабулев чи нахъ чӀвалареб къагӀидаялда щияв чияс рекъезабун, хӀал рекъезабун гьаб жо хӀалтӀизабизе ккола. Гъоле гъов ЮшагӀ аварагасул къавмалъул 40 000 лъикӀав чиха. Аллагьас жинцаго лъикӀавила абурал чагӀи гъоле гъол чагӀи гьалаклъиялде ккана. Гьанчи гьаб амру гьабулеб мехалъ, гьаб гӀадамазе гьаб бокьулароха. Гьалъул хӀакъалъулъ ХӀузайфатица радияллагьу гӀангьу бицун тараб хӀадис буго, гьес абулеб буго: «يأتي على الناس زمان لأن تكون فيهم جيفة حمار أحب إليهم من مؤمن يأمرهم وينهاهم». Цо заман бачӀинебгила гӀадамазе, ай нилъееха бусурбабазе. Гьезде аскӀовеги вачӀун, цо чияс лъикӀалдалъун амру гьабун, нойца гьабги гьабе, гьабги гьабе, гьаб цоябги те, гъоб цоябги тейила абун, гьев чи гьезде кӀалъазегӀан, гьезие цӀикӀкӀун бокьилаанила хвараб хӀамаялъул, гьениб жаназаха щибилалде абулеб, трупха гьениб букӀине махӀ бахъараб. Гьеле гьелда аскӀор рукӀине гьезие цӀикӀкӀун бокьила вачӀун цевегун, цо чияс жидедехунго хитӀабги гьабун лъикӀалдалъун амруги, квешалдаса нагьюги гьабизегӀанха. ГӀага-шагарго гьале гьаб заманалде щун ругилан абизе бегьула нилъха. Щайилан абунахъа, цо жо абунахъа обязательно тӀасан кӀалъа букӀуналдасанха. Цинги, опять-таки, нилъеца абулеб буго, абулеб жо чи вихьун, бакӀ бихьун ккола абизе. Цинги чӀахӀияда рекъараб букӀуна жидедаго лъалел, жидерго ровесниказе берцилан амру гьабизеха. ЛъикӀалдалъун, цинги лъикӀалде тӀоритӀизегиха. Мисалалъе босун, росулъ вугони росдае заралияв чиха. Кутакалда росу зарал гьабунха, росдае питна гьабулаго чи вугонахъа, гьениса гӀисин лъимал аскӀоре инегӀан, гъосдаго рекъарал чӀахӀиял чагӀи аскӀореги ун, гъоз кӀиго рагӀи абунахъа гӀодове виччала гьединав чиха. ГӀисин лъималаца жо абун, гъос къабул гьабуларо. Гьединго цо гӀисин лъимал квеш хьвадуларгоанха, рахъун чӀахӀиял чагӀи, цинги саламатал жамагӀаталъул церехъаби кколарелъул гъозде аскӀоре ине. ГӀолохъабаца ун аскӀорего гъоздаги бичӀчӀинабула берцилан. Гьеле гьеб къагӀида цӀунизе щияв чияс тӀадчӀиябзе ккола. Гьанчи гьелъул гӀалимзабаца тайпаби гьабун рикьун буго гьебха. Кинилаха абилеб? Мисалалъе босун, цо сигарет бухӀула, кӀосун цо кӀудияв чи ватани, аскӀосан расгиги абичӀогойинщила инев. Ялъуни кинила абилан къагӀида гъолъул гӀалимзабаца цӀакъ бигьа бикьун буго аб. Нагагьлъун амир вугонахъа бусурбабазул, амру жиндир кодоб бугев чи, гъосда квералдалъун, квералдалъун абураб жо буго, тагӀзир гьабун букӀа, щиб гьабун букӀа гъосие, гъодинаб шаригӀаталъ ихтияр кьун букӀунелъул. Гьеле гьев чияс квералдалъун чӀезабилила гьеб мекъаб жоха. Нагагьлъун цо чи цӀаларав чи, гӀадамазда гьоркьов цинги гӀелму бугев, цинги варагӀ бугев, рагӀи битлъарав чи вугони, гъоле гъодинав чияс кӀалалдалъун гьабилила амру. Ай, вагӀза-насихӀат гьабун, цинги ккаралъуб хӀинкъи кьун, цинги гъолъухъ букӀунеб хӀакъалъуб бицунха, гъос гьабулабги мунагьалъуб гьедилан гьабилила. Амма гъов амирги гурев, цинги гӀалимчиги гурев чи вугони, гьединав чияс ракӀалъгун къабул гьабиларилавха. РакӀалъгун Аллагьасда цебе нугӀлъи гьабила, жив гьас гьабулеб жоялда рази гьечӀо, амма дуда вихьулаха БетӀергьан Аллагь, жинца гьасие дугӀа гьабулеб буго гьавитӀайгилан, гьеле гьеб къагӀида цӀунилаха. Цинги рокъоб, мисалалъе босун, рокъоседа гьоркьоб лъималазе букӀа, хъизаналъе букӀа, гьениб цинги росасдаха, бетӀергьанчиясда тӀадаб букӀуна гьеб гьабизе, гьес гьеб цӀуни. Гьанчи цо имам Гъазалияс ИхӀяалда рехсон бугеб цо хӀадис буго, салат-салам лъеяв аварагасул, гьабги бицинаха. Гьаб буго гъо мехалъ асхӀабзабаца шаргӀ кин цӀунун букӀараб, цинги салат-салам лъеяв аварагас цо-цо жо гъозие баккабашей абун тун букӀана, хадуб ккун жиб бачӀине бугебха, нилъер умматалда гьоркьоб загьирлъизе бугеб. Щай гъолде нилъ хӀадурун рукӀинеха уммат? Гьаб аят цӀалид, гьаб хӀадис цӀалидал лъан букӀинеха асхӀабзабадаги, цинги хадур рачӀарал табигӀинал, гъозда хадур рачӀарадаги кинадаго гьале гьадинаб жо букӀине бугеблъиха. روى أبو أمامة الباهلي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, гьав Абу Умамат аль-Багьилияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, салат-салам лъеяв аварагас абунила цо къоялъ, асхӀабзабазда гьоркьоб кӀусун вугеб мехалъха: «كيف أنتم إذا طغى نساؤكم وفسق شبانكم وتركتم جهادكم». Кинила нойда ккола цо заман нилъеде тӀаде бачӀани, руччабиги къосарал, цинги тӀатун мунагьалги гӀолохъабаца гьарзе башлагьараб, гьединго Аллагьасул нухда жигьад гьабулебги нилъеца тарабха. Гьеле гьединаб заман бачӀани щибила нойца абулаха, кинил нойда кколайилан салат-салам лъеяв аварагас асхӀабзабаде цӀехола. قالوا, цинги асхӀабзабаца абула: وإن ذلك لكائن يا رسول الله. Унгойищила гьединаб заман бачӀине бугеб? Гьал гӀажаиблъана гӀолохъанчияс вахъун цевегунха тӀатун мунагьги гьабулеб, руччабиги цинги мунагьалде руссараб, Аллагьасул нухда жигьад гьабулебги тараб заман, унгойищила гьединаб заман бачӀинебги? قال: نعم, салат-салам лъеяв аварагас абуна, унила, бачӀинебгила. Щайилан нахъа салат-салам лъеяв аварагасда Аллагьас гьаб хъатниб лъура гӀадлан къиямасеб къо щвезегӀан кинабго жо бихьизабун букӀана. والذي نفسي بيده وأشد منه سيكون. Жиндир нафс кодов вугев Аллагьас хӀагила, гьелдаса кутакабги бачӀинебгила заманила абула салат-салам лъеяв аварагас. قالوا, цинги асхӀабзабаца абула: وما أشد منه يا رسول الله, гьелдасаги балагь бачӀараб, гьелдасаги кутакаб щиб жо гӀагила букӀине рес бугеб? قال, салат-салам лъеяв аварагас абула: كيف أنتم إذا لم تأمروا بمعروف ولم تنهوا عن المنكر. Кинила нужеда ккола, цо заман бачӀанахъа, лъикӀалдалъун амру гьабулебги гӀадамаца тараб, квешалдаса мунагь гьабулавго чиха нахъчӀвайги тараб, гьединаб заман бачӀанахъа щибила нужеца абилеб? قالوا: وكائن ذلك يا رسول الله. Унго-унгойищила гьединаб заман бачӀине бугеб? Кинила гьединаб жо, гъозул асхӀабзабазул ботӀролъцин гьечӀо гьадинаб жоха. Гьенив цо чи мунагь гьабулав вуго, гъоса тӀасан вахъинавун цинги диналъул вац, гъосие лъикӀалдалъун амруги квешалдалъун нагьюги гьабичӀонха. Гьанчи гьедин гьез цӀехедал, قال: نعم, салат-салам лъеяв аварагас абуна, унила, бачӀинебгила гьединаб заман. والذي نفسي بيده, гьаб жиндир нафс кодосев Аллагьас хӀагила, وأشد منه سيكون, гьалдаса кутакабгиха, или гьеб амру бил магӀруф, нагью гӀанил мункар тараб заманалдасаги, гьелдасаги квешаб заман бачӀинебгила. قالوا: وما أشد منه, гьелдасаги квешаб щиб гӀагила букӀинебгебли абун цӀехола асхӀабзабаца. قال: كيف وأنتم إذا رأيتم المعروف منكرا ورأيتم المنكر معروفا. Кинила нужеда ккола, цо заман бачӀинебгила гӀадамазде гъоркье, гьаб бусурбабазеха, нилъеде тӀаде заман бачӀинебгила, лъикӀаб жо бихьараб мехалъ гӀадамаца нахъчӀвазебгила. ХӀакъикъаталда, шаргӀияб къагӀидалда, шаргӀиял гӀурхъалабада жанибги лъун, гьагъаб жо цӀараб мехалъ, шаргӀиял цӀадирабадаха, гьагъаб жо букӀинебгила лъикӀаб жо, амма гӀадамаца, обществоялъ гьагъаб жо рикӀкӀинебгила нахъчӀвараб жолъунха, лъикӀаб гьечӀеб жолъун. ورأيتم المنكر معروفا. Амма шаргӀалъул гӀисабадаги лъун борцараб мехалъ нахъчӀвараб жо гӀадамаца лъикӀаблъун рикӀкӀинебгила. Гьеле гьединаб заман бачӀинебгила. قالوا: وكائن ذلك يا رسول الله. АсхӀабзабаца абунила, неужели гьединаб заман бачӀине бугеб? Квешаб жоялде лъикӀабила, лъикӀалде квешабила абулебги. قالوا: وما... Салат-салам лъеяв аварагас абуна, نعم, унила, букӀинебгила гьединаб заман. والذي نفسي بيده أشد منه سيكون. Гьелдасаги кутакабги бачӀинебгила абула салат-салам лъеяв аварагас. Гьанчи асхӀабзабаца кутакалда гӀажаиблъун абулеб бугила, قالوا: وما أشد منه يا رسول الله, гьелдасаги кутакаб щиб гӀагилай букӀинебги? قال: كيف وأنتم إذا أمرتم بالمنكر ونهيتم عن المعروف. Кинила нужеда ккола цо заман бусурбаб тӀаде бачӀараб мехалъ, нужецаха бусурбабаца цоцазе квешаб гьабейила амруги гьабизебгила, лъикӀаб тейилаги ам, гъоб лъикӀалдаса нахъги чӀвазергила. ГӀаксалда сверизебгила. Ай, лъикӀаб жо гьабулев чиясде абизебгила, гьеб жо дуца гьабугейилеб, щибизейила дуе? Гьадин ункӀайила, гьале гьаб бугила лъикӀабха. ХӀакъикъаталда лъикӀаб гьабулев чи нахъ чӀвазевгила, квешаб жо гьабулев чиясда квер бахъизебгила, цӀакъ абгиланха. قالوا: وكائن ذلك يا رسول الله. Цинги салат-салам лъеяв аварагас гьез абунила, унгойищила гьединаб заман букӀинебги? قال: نعم. Салат-салам лъеяв аварагас абунила, унила, букӀинебгила гьединаб жо. والذي نفسي بيده وأشد منه سيكون. Гьанчиги цӀехола, гьанчиги абулеб буго салат-салам лъеяв аварагасха, гьелдаса кутакабги букӀинебгила, жиндир нафс кодосев Аллагьасхаги букӀинебгила гьедин. يقول الله تعالى, гьанчи салат-салам лъеяв аварагас абулеб буго, ТӀадегӀанав Аллагьас абулебгила, بي حلفت, жив гьедулевгила жиндалъунха, Аллагьас абулеб буго жиндалъунго гьедун, لأتيحن لهم فتنة يصير الحليم فيها حيرانا. Жинца нужее хӀадурун ругила кутакал питнабиха, нужеде тӀаде хӀалбихьиял риччазе ругила жинца, гьеле гьединаб заман бачӀараб мехалъ, цинги рагӀиги бегӀерав, гӀакълуги камилав, цо рагӀудалъун гӀемераб жо бичӀчӀинабизе кӀолев гьел гьединав камилав гӀалимав чиясдацинха гьев кӀал-гьакӀан хутӀизе вугила, гьесдацинха щиб абилеб лъалареб заман бачӀинебгила тӀадеха. Гьеле гьединал заманал нилъеда цере ругила абун, салат-салам лъеяв аварагас цебего 1400 сон цебеккун бицун тун букӀана нилъее. Гьанже жакъа хал гьабураб мехалъ, гьале гьаб бицанщинаб жоялъухъ гьаб хӀадисалда. Гьалъул нилъеда бихьичӀеб жо гьечӀоха, жакъа къо нилъеда бихьула, цинги хасго гӀолохъабадаха, чӀахӀиязулцин, чӀахӀиял цӀунун рукӀуна гьадинаб жоялдаса, чӀахӀиязул гӀемер гӀакълуги камилаб букӀуна, гӀакълу барщунги букӀуна, гӀемераб жо бихьунги букӀуна чӀахӀияда. Цинги чӀахӀиязул гӀемерисел гьадинаб жоялдаса цӀунун рукӀуна. Амма жакъа къоялъ цо чияс, мисалалъе босун, цо чагӀаца гьаруларги питнаби, бицунеб бугеб жо, телефонада хъван букӀа, гьадинго статьяби рукӀа, видеоби рукӀа, или гьеб жоялда хадур рилълъине нилъер ихтияр букӀунароха. Щай, нилъ руго хӀакъикъаталда, 21-абилеб соналъ гьижрияб Дагъистаналде ислам бачӀана. Гьеле гьелдаса нахъе ислам буго Дагъистаналдаха. Нилъеда лъала имам Шамилие бищун ратарал чагӀи руго нилъер гьаб Салатавияб мухъ. Цинги гьаб КӀудияб рагъдаги нилъер гӀемерав чи вукӀана, гьединго нилъеда лъала гьеб Афганистаналдаги рукӀана нилъер росулъа чагӀи, жакъа гьенир СВО-лдаги руго. Ай, нилъ руго нилъерго ватӀан цӀунула ругел умумузул лъималха. Жакъа къо щвезегӀан гьедин букӀана, ватӀан цӀуни буго нилъерго дин цӀуниялда бащалъулавха. Щай гьанире цоги чагӀи рачӀани, нилъерго динги цинги рукӀа-рахъинги саб жолъида хвезе букӀунеб. Гьеле гьедилан динги бичӀчӀарал, гьединал гӀалимзабазда нахърилълъарал чагӀи руго нилъха. Гьелцинги жакъа къоялъ цояца цо жо бицун, цогияца цо жо бицараб мехалъ, гьаб жоялда нахъа рилълъун хвархьвадзе бегьуларо нилъха. Гьаб жо битӀи-бикъинаб жо гуроха, кӀудияб насихӀат буго нужеде. Цо суал баккана, хъа аскӀове рачӀун кӀалъазе бегьула, бокьараб вопрос кьезе бегьула, нилъедаго лъалареб жо доле районалде цӀехола, дузда лъачӀе МахӀачхъала цӀехон, гӀалимзабаде суал борхун, нилъеца бокьараб жоялъе жаваб кьола чиясеха. Жаваб кьезе кӀолареб жо гьабула букӀинеги букӀунаро. Гьелцин кӀудияб гьари буго гьал питначагӀацаха. Биччала ругел хабал, маргал, гьединаб жоялда нахърилълъунге, хӀакъикъиял цинги гӀалимзабиги руго нилъер, хӀакъикъиял устарзабиги руго, хӀакъикъияб динги буго нилъехъ. Гьелцинги бугеб жоялъул къиматги гьабун, цинги гьаз доз бицараб жоялда нахърилълъунге. Гьеле гьеб амру бил магӀруф, нагью гӀанил мункарха, жакъасеб нилъер тема, гьеле гьеб жоялда нахъ вилълъун дица нужеде гьабулеб насихӀат буго абха. Жакъа къоялъ рагӀуна гьанисан добасан бицунеб бугеб харбада божунха, нилъер рекӀелъе васвас рехизе хӀалтӀизарула руго, хӀалтӀула руго диналъул тушбабиха. Мисалалъе босун, гьаниб доба бугила, гъоба бугила, жидедаго лъалареб, жаваб кьезе кӀолареб бихьичӀеб жоха. Гьанчи шаргӀияб къагӀидалда цо чиясде зина гӀунтӀизабизе кканаха, ункъо нугӀ къваравна гьеб жо бихьаравха. ГьедагӀанги шаргӀалъ чиясул къартӀги, цинги къадру-къиматги цӀунула. ГьедагӀан камилаб жо буго шаригӀат. Цинги гьаниб рагӀана, доба бицана, гъоба цӀаланайилаги абун, гьеб жоялъ чи живго гьалагавулаха гьеб жоялъ. Аллагьас цӀунаги гьелдаса. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Гьанчи нилъер